делахь, сан ваша. Аса мел чӀогӀа иштта хӀума хиллехь а, АллахӀ Дала аьтто бойла хьуна, бусулба дин дезаш хиларех тера боху хьуна, кхидӀа дуьйцур дац вай, Ӏаддуьту вай иза. Вежарий, иншааллахӀ, вай АллахӀ Дала диканехь хозуьйтийла. Шайн аьтто болчара, вежарий, хӀинца цхьа аьлча муха хетар ду иза, цу нахана дуьхьало елашне баьхчи, хӀинца царна цхьа муха хетар ду иза, и цхьа Делан мостагӀий бац царна, цхьа шайна цхьа дуьйцуш санна хетар ду иштта. ХӀан-хӀа, иштта дац иза, бакъо нийсо лоьхуш болу нах буй бусулба болуш, церан АллахӀ Дала аьтто бойла, везан Дела. Харц мел верг АллахӀ ша нисван хьакъ дерг нисвойла, воцург кхийра разваьккхина, уггар кӀорге жоьжахати чу воллийла, везан Дела. Вежарий, со аравала веза, вай хезар ду, Дала диканехь хозуьйтийла вай. АллахӀ реза хуьлда, Рамзан, иштта эфираш е ахь, сан ваша. Со-м наггахь бен ца кхочу хьуна иштта метте, иштта эфираш е ахь, уьш вайна пайдехь хир ю хьуна, уьш бусулба нахана пайдехь хир ю хьуна. АллахӀ Дала аьтто бойла массо а бусулба нехан. Кеста эшавойла АллахӀ Дала, везан Дела. АллахӀ Дала диканехь хозуьйтийла вай, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи. Ассаламу ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀунда аьлча хьо вуй, со важа вуй бохуш, хӀумаш ца дуьйцуш, яра эфир шина хилла, яра кху тӀе даьлла а хир дацара, нах ойхьаза бойла а хир бацара, баьхьар а бацара. Цуьнга дискуссияш ма вуй, деш вуй, валлахӀи, нах дӀахӀиттича дискуссийн Ӏагучаьлла результат тера ю-кх. КхидӀа хӀунда цхьаъ вала а везар ву, вен а везар ву, кхидӀа а дезар ду. Яра дискусси дӀаерза дуй, хӀунда ца цхьа кхайдина дискуссиш. Дала дика хан дойла кхеран. Оцу хьалаваьлларг Султан ву, Султанан овш бевза дика хан е, бакъдерг аьлча. Султан, хьан вистхилла хӀун дара те? Султан, вистхилла хьо, вала догӀург дара кхуьнга, хьан дика дийцарг дара. Дела, цхьанне бевдаш ма белара кху овша, Дала хӀаллакбариш. Боьха нах бу чӀогӀа. Хадаш ма ву со вий. Массане кхетийта, хӀу цунна нохчийчу сан диалектаца дийцург да ас. Цхьаберш ца кхеташ хуьлу вай диалектах. Доцца аьлча, Дала хӀаллакбойла-кх уьш, кхидӀа хӀума дац аьлча а нийса хир дац, хӀинца со араваьлла волу цу ваша ву элар, цуьнан царна дуьхьал болх бе, бан ца беза, болуш санна, иштта кхийтар со, цо хӀун бохург ца хьа суна точно. Делахь а суна и хӀума нийса ца го, ца гар бахьана хӀун ду аьлча тахана, цу Европе, дукхахьоле цу Европе ма бай уьш, Украине бу, цхьаберш цу России бу, тӀаккха цигахь маьждиг имамаш хуьлу, шорта жамаӀаташ хуьлу, кхидерш хуьлу, вовшах кхетта, боккхий нах, кхиберш вовшах кхетта, шу совцуш бу я бац аьлла, тӀе а бахана, уьш кхоьруьйтуш, цаьрга дош аьлча, Ӏедало цу нахана абсолютно дан хӀума дац. Тахана вай бехк хӀун бу царна терго ца яр. Соьга а бехара иза, тергал ма бе уьш, цаьрца эфираш ма е. ВаллахӀи, эггара хьалхо цаьрца эфираш ерг йоцучарах хир вара-кх суна, хӀунда аьлча суна цунах могушаллах зе ца хуьлу, кхин цунах хила пайда бац. Цо могушалла галйоккху, тӀаккха нерваш хӀаллакйо, хьайна ма-лов дӀа ца олу, ахь собаре хила веза, дин дийцуш хилчи, чохко ала йиш яц, тӀаккха и егӀазгало чукъовла езаш хуьлу. ТӀаккха тахана вай цхьа студенташа цхьанна Ӏа тӀехьара хьо тергал ма бахьара ахь бохуша. Со Ӏа тӀера цхьа эфир цаьрца йира, амма цара тахана со Ӏа тӀера ца Ӏийча, тахана цара шайн гулам шор бина, шайн жамаӀат шор йина баьӀнашка нах бу-кх уьш тахана. ВаллахӀи, ас нахана юкъе ца дийцарх, дийца ца лаьа суна и хӀуманаш, соьга личкехьа, шен-шен гергара саг, валлахӀи, цаьрга ладуьйгӀуш муртад ву аьлла, дин чуьра араваьлла, хьаьрваьлла, ведда, вадо дӀа едда зударий цхьанна, соьга хьадийцуш ма дай иза, АллахӀ ву тешна, и соьга дийцуш хилара. Ну, сан иза нахала даха йиш яц, делахь а дукха совбевлла-кх царна тӀехь лаьтташ болу нах буй. Оцу Делан мостагӀашна тӀехь дӀадогӀу цхьа тобанашца бу ца боху вай далахь а, вип-кхиъ баьа уьш вацахь а, тахана дукха бу-кх уьш. Иза хӀун бахар ду, цара беш болу болх а, иза цуьнан сом хилар, стом хилар билгало ю-кх иза, муха а далахь а дац тахана. Оцу умматах Ӏоеш цхьа саг ву-кх иза тахана, эггара а дог этӀарг, эггара а дагна лацамаг хӀун ду аьлча, уьш майра бовлар дуй, майра бовлар. Майра-м хьан бацара уьш, далахь а таханчу цаьрга жоп хоттуш саг ца хилар дуй, эггара хьалха сайх бехк боккхуш боху шуна ас хӀара. ТӀаккха кхидӀа нах бехк боккхуш дуй. Тахана Ӏарбойх ловта доге, вай иза кхидолу къаьмнех ловта кегий нах алсам вовшах кхета, кхетай. Цхьа сий тӀедаьлча, валлахӀи, оццуллал баьӀоза дукхах ма ду хӀара хӀума. Вай динан, вай элчан, вай АллахӀ, вай хьакхуьйлун, вай АллахӀан луьйш. Атеисташ-м уьш бакъ бац, суна царна, царах ала цӀе кара а ца йо, уьш мел боьха хӀуманаш дуй. ТӀаккха царна дуьхьал дукхаха а ницкъ айба безара аьлла хета суна. Цхьа ду шолгӀа дерг, нохчалла бохуш, цхьа мохь бетташ, нохчий бохуш мохь бетташ ма яй хӀара къайгаш. Амма суна и дийцаш хаза ца дац нахана, уьш ма бара бовза беза, хьанна тӀехь йитташ бу, хьаьнга ладегӀаш бу хаа деза. Царна юкъера хӀора а цхьа хьаэцча, олуш товш дац, Лут къомах дезал болуш а бу царна юкъахь, ма-дарра аьлча. Лут къом хууш хир ду-кх шу муьлш бу. Шайн дезал совцо дац, доьналла ца кхаьчна оцу эфире хьалаелаш къайгаша, дин дийца, нохчалла дийца эхь ца хеташ мунафикъаш. Кхин йоккхий мунафикъаш хир йоцу хӀуманаш ю уьш. Совцабе шайн, нахала бевлла дуй, оцу венехь болчарна дика хуур ду-кх ас мила вуьйцу дуьйцу. Шайн Лут къомах болу бераш совцаде дац, цига ду шун нохчалла. Кхидолу къаьмнаш санна, Лут къомах болу нах лелаш, массарна девзаш хьал ма дай иза. ТӀаккха шаьш алкаш йойла, шаьш наркотикаш лелош йойла, шой чуьра зударий цхьаьна, ас кху чу дерриг ца дийцарах, мича лела, муха лела хаа ма хаьий шуна. Церан главарь ю бохуш йолу пхьар мотт, боьха мотт, тахана нохчалла мекхаш ловзош, нохчалла дийцаш Ӏаш ма вай иза. Хьайн хӀусамнана муха лелла, хьажа хьо дуй, хьо цхьанне а вообще хьо нахана юкъе вала эхь ду, эхь хеттийра саг вара хьо. Хьо дане волчу хенахь хьайн хӀусамнана муха лелла, хьажа веза хьо, Делан мостагӀа хьо. Нохчалла дийцаш ма вай хьо. Нахана юкъе йолучу хенахь дац муха лелла, кхидӀа хӀун лелийна дуьненан нахана ца хаахь, вайна хууш хӀуманаш ду-кх уьш. КхидӀа ерш бац, Делан мостагӀий дуй. Хьал ца хуьлу цхьа боьха колдунаш хуьлий, церан образ жизни йолуш нах бу уьш тахана. Ас боху, юха а тӀаккха а боху ас. Уьш сихьр деш, сихьр лелош, оцу Делан мостагӀашца зӀе йолуш нах бу шуна, шаьш царна дуьхьал тӀом бешчара, АллахӀ цул чӀагӀйийлаш, эскарш ларйийлаш дуй. Яра чӀогӀа онда болх бу шуна хьаайбинарг. Айса эцац агӀонаш хьалха дуьйна лелар бахьана долуша, суна Норвеги цу агӀор йолу оцу шайтӀан секташ евза суна, тахана вай къомах вай. ЦӀушелера, Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, дехьа-сехьа, цара кегий махкарий муха Ӏехабо оцу секташ, масала, 22 шара йоӀах лаьцна. Цераш йохург яц ас, иштта санна дуккха случайш ю. Хьиджаб тиллина динехь йолуш йолу йоӀ цара Ӏеха а йина, дӀа а йигна дац, наркотикаш тӀехь а йина. Юха нахаца лелаш видеош яьржина меттигаш бу. Иза цхьа случай бен яц, вайна хууш алсам случайш ю уьш. ТӀаккха иза боккха иблисан болх бу айбинарг дац, цундела шайн эскарш ларош. АллахӀа шайх царах ларвар а дехаш хӀума дан деза. Амма ас ма-аллара, цаьрца дискуссеш ярий, цаьрца эфире вуьйларий, иза цхьа а дац, маьӀ долуш хӀума дац, хӀунда аьлча цхьаъ дара, цхьаъ далахь уьш 2 копейка мах болуш нах яц, шолгӀа, Ӏилма боху хӀуманах хьош кхетта нах а яц уьш. Иза интернет чуьра аса скопировать еш, мусташши къонаш востоковедаш олу церах. Церан хӀуманаш хьалехьа еша, ца дуьйцу шаьш буш охьахевшан нах бу уьш, цундела церан эфире бийла а ца оьшу. Дала ас ма-аллара, вай а цхьа дийна дуй хоуьйтуш. Суна цхьа а междиге дехьа-сехьа, цхьацца нах вовшах а тоьхна, цхьа Ӏедалас цу иштта хӀума дичи, со хилла цу Европе, цхьадолу хӀума суна девзаш хилла ца мега девзачо. Дагавеккхича дика хир ду, нах тӀебахана, эгира лахара юьхь тӀе шеташ тоьхна дац, кхерийна. Уьш мичахь бу хууш ду тахана, масала, Венехь берш мичахь бу хууш ду тахана дац. Цхьа жимма сембовла беза-кх ас. Тохара, масалан, далийра тохара, вай къам кегийнаш цхьанне етта езачу хьан дика вовшах ма кхета, я Ӏедалах ца ларлуш, кхин а ца ларлуш тӀаккха. ХӀокху хьолехь вай цхьаьнгге а дац, етта ца баккха, кхидерг ца баккха. Дала цхьа лахара барам массарна долуш хӀума ду-кх иза. Цу хӀуманна юкъе дакъа лаца оьшу, со любой метте дӀавогу, иншааллах. Но хӀара тахана обща умматан бала бу-кх хӀара дуй доцу аьлча. Иштта хӀума ду, Аллаху аӀлам. Кхин цхьа хӀума тӀетухург дара ас. Хьалгиний шуна цхьа Индия ду-кх, дахкан корта бетташ, еттан корта бетташ, хьал газан корта бетташ, цхьа шай холе дагадеанчун масийтта эзаршкахь дин ду бах церан. Цунах тара и пхьар мотт боху Делан мостагӀа цкъа жӀар корта, коьрта, коча уьйлан гӀовгӀан, цкъа жуьгтийн байракх коча уьйлан гӀовгӀан, цкъа догӀий викингийн дин дийцаш гӀовгӀан, цул тӀаьхьа древнегреческий да, цхьа гӀурт кегош гӀовгӀан, цул тӀаьхьа, суна цхьа, муххале а дац хӀара дин, ислам дин ца хилчарний, ца хуьлу цхьа. Дахка хаа Дела вийр волуш саг ву-кх иза. Ткъа цуьнан истори, хӀинца вай цхьа дӀадахана долу хӀуманаш, сан дийца эфир ю моьттуш вац, со далахь иза. Ша саг адам, цхьа вайнах олуш хӀума ду-кх цхьа, саг вогӀу ша вогӀу олу-кх. Сан хьалакхуьуш ша хьалакхуьу олу-кх ша верг дуй. Цунах тара, чӀогӀа харцахьа лелла чӀогӀа, оцу кхекха чу ца таръяллал бӀоьху хӀума ю-кх иза дац. Цо лелийнарш, цунна юххехь хилла болу накъосташ тешалла а деш, иза хьалавовзийтина. Яра а факташ ю, кхидерг ду далахь, йийца яржо а бадаг аьлча. Кхин нийса-м хир дара иза, я шаьш ма бара охьабахка безарш далахь. ТӀаккха юха цхьа сив ца вуьту-кх дой, шадерг лело. Иштта хӀума ду-кх. АллахӀ реза хилва, Султан. ХӀунда, Абу Билал, вистхилал. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, муха ду шу? Хьал дан хӀун ду? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. АллахӀ реза хуьлда массарна а хаза вистхилар. Султан, ахь билгал ма дарра. И нах цхьа а хӀара ю аьлла, хӀинца ислам динан хӀума ала гӀерташ, иштта цхьа цумаш шайл хьалха кхечу къомах болчара охьаехкина йолу и атеизм юккъара хуьлийла, христианство юккъара хуьлийла. Цхьа жимма ислам дуьхьа, ислам динан дуьхьал догӀуш ду-кх хӀара аьлла хеташ долу хӀума дац, цхьа шайн идеологи йолуш нах бац уьш. И хӀумаш хьаийзош, и дуьхьал воллучу хан чохь, жӀарийн динехь бернаш, ислам динан дуьхьал хӀиттош, иза цу тӀехь вушал волуш санна дуьйцуш вара и. Юха, амма алар, и атеизм продвигать йо цара, и шаьш хестош йолу, и Лути заман чохь хилла болчу нехан и идеологи йолу нах бац, и ЛГБТ, церан байракх санна, оцун беснаш разный ду, оцу хӀора бес цхьа цумаш хьаоьцуш, шайна удобно долчу хан чохь и хӀумаш дуьйцу цхьа. Цаьрца къийса. Суна уггар цхьа зедеш долу хӀума, бусалбачу наха шайн динна хьаьнгара хьаоьцу шаьш ца хьовсар. Цкъа а цул хьалха и аяташ, и хьадисаш доьшуш ца хуьлу уьш, хьовсуш ца хуьлу уьш, Ӏеламчу нахе ладугӀуш я маьждиге бахар цу тӀехь сихо еш ца хуьлу уьш. Иштта эфирашка уьхуш, цу чохь хеза царна и хьадисаш. А цара и хьадисаш шаьш хьадалочу хан чохь шайн кхетамца, я это из, и муха кхетта оцу хьадис, муьлхха а хьадиса, масала, дӀадешча цигахь бохуш дерг хӀун ду, кхета ма веза, и кхетам луш верг мила ву цхьаммо дӀа а доьший, со иштта кхета кхунах олу, вукхо иштта кхета вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма кхеттара, цуьнан сахьабаша ма кхеттара, хьаоьцу и, хӀокхара Ӏуьллу рафидиташий, жаӀар динехь болчарий, уьш ма кхеттара, муьлхха а аят, хьадиса, иштта нахана дӀакхайкхош, цу хӀуманашка ла а дийгӀий нах, шеконаш эга даг чу. Цундела хӀораммо шен дин дезаш и валахь, шен динехь дерг бакъ дуй хаа дезаш валахьа, ма-дарра дийцича, стаг стагаца вуьжуш, нормально хета шена бохуш волу стаге шен дин хьехийта ца деза. Шен динна цӀеначуьра хьаэца деза. И хи а вай молуш, цӀеначуьра мала ма гӀортий вай, и хьал долчуьнгара, шовда хьал долчуьнгара а лахий. ХӀокхахь первоисточник йохана олу. Иштта вай динна а первоисточник йолччара уьш муха кхетта оцу динах аьлла. Иштта хьа ца эцара, оцу чу а боьлхий, лергаш охкадой, и иштта ладийгӀий, ладийгӀий, и шеконашка эгий тӀаккха. Галдаьлларг хӀун ду, уьш цхьа дин чохь болуш, и дин девзаш, дезаш, лелош болуш нах ца хуьлу уьш. Цхьа жимма ламаз-мархий долуш, уггар дикачу хьолехь. Цхьа бусалба ву со, сан да а вара бусалба бохуш, дӀа а лелий, баха а белхий чӀичӀола, оцу нахе ла а дийгӀий, цара тӀаккха даг чу шеконаш а эгой, кхин а динан гена боху и нах. Цундела хӀоранга а кхайкхам бу-кх шайн дин дезаш, и диканиг лууш далахьа. ГӀолехь болу, яккха цӀе а йолуш, и хӀара санна мекхаш дина, стигал басахь беш хестош, хезна ду-кх вайн цара и дуьйцуш. Цаьршинна 18 шо кхаьчча хилчхьана, шайн луъург дан йиш йолуш, хӀун хӀума а, вон хӀума ца хета шена бохуш, Ӏаш бу уьш, масала, стаг стагаца вижар. Мах бина, дола яккхуш йолу зуда, и шолгӀа елахьа, иза оьзда доцуш хӀума ду бохуш, и дийца а эхь ца хета царна. То есть стаг стагаца вижар, зуда зудчуьнца йижар, тӀаккха оцу ЛГБТ юкъама акхарой а ма йогӀий, дуьйцуш товш дацахь, акхарош царна бракаш еш Ӏаш ма бай, цара хестош болу хӀара керста нах. ТӀаккха уьш а нормально хета, царна дуьхьал хӀума ца олу, а ислам дин чуьра хӀуманаш хьаийзош, сетта а деш, шайн боьха болу кхетам царний, и шайн дуьйцуш хилчи, нахегахь дуьххьара делахьара дуьйцуш верг мила ву, ас хьаьнгара хьаоьцуш ду хӀара. ХӀара шеконаш тосуш верг мила ву аьлла, шен да цо вуьйцуш валахьара, шен ненах лаьцна цо цхьа хӀума нахана дӀакхайкхо гӀерташ, боьхачу агӀор дуьйцуш далахьара, ладегӀалур ма дацара вайга. ХӀунда аьлча вайна уьш дукха беза, а вай динна, ислам дин, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай нанойла а, вай дайшала а лара безаш, дукха беза безаш бу, хӀунда аьлча оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, шафаӀат ца дахь, вай наной а, вай дай а вайна дукха безаш болу. Цаьрга барт-хаттам болор болуш ца хилча. И цунна луьстучу хан чохь, цунна боьха цӀе тӀекхуллучу хан чохь, цу чу а боьлхий, ладегӀа мула олий. Бусалба ду шаьш бохуш болчу нахе боху ас. Иштта дерш ю-кх иза. То есть дайшкахь дуьйна оцу дайша мало йина, и бераш дин ца хьехна, Ӏам ца дина, база яц, бух бац. ТӀаккха цхьа яс пхьегӀа коьрта йиллина лелаш ву цара шайн луучара, цу чу диларш юьту-кх царна, ма-дарра дийцича. АллахӀ нисдойла. АллахӀ дӀабохийла и нах вайн юкъара. Делахь вай нисделлалц АллахӀ вай хьал хуьйцур дац боху, цундела хӀоранна а вайн тӀехь вай жоьпаллехь ду аьлла хета суна. Царна бехке берш, крайний берш лоьхуш, хӀораммо бехк лоруш шаьш тӀетиттара. Вай общий проблема ю иза, АллахӀ вай зуьйш ду я наказать деш ду оцу хӀуманца. Дика хӀорг АллахӀ ву. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда хьуна, со ваша, тӀаккха диканца бекхам бойла, нийса, нийса, нийса къамел ду. Цхьа хӀума эр дара ас. Тахана цу ваша хьахийра иза таӀзар ду аьлла. Суна го и цхьана агӀор, хӀунда аьлча юьхьенца хӀара дин вайна юкъахь чӀагӀдала доладелча, хӀокху бусулба динан мостагӀий дуккха хуьлура-кх. Вай шу иштта ду, иштта ду. Тахана церан дезалш, царна церан дезалшна тӀехӀоттал хӀума дукха хӀара дац. Тахана цара сатуьйсу-кх, я АллахӀ, тхан дезалш оцу бусулба динехь хила делара бохуш дуй. Сайна хаьа-кх, суна дуккха а масалш ца хуьлу. Иштта дойла дуй, тӀаккха АллахӀ сиха ма ваций, чӀир эцаш хуьлу цхьаболу нахагара. И боьхалла шайн дезалхочуьра ведда. АллахӀа цхьанне тӀе ма кхачадойла иза, ирча хӀума ду иза. Оцу кхетам тӀе а ваьлла. ХӀинца, валлахӀи, суна чӀогӀа цунах ма-дарра аьлча стресс хуьлу соьгахь, дуккха нах зӀене буьйлу шен бераш иштта. 10-15 шо ламаз дан ца туьгу цхьа. Ӏовдал хаттарш до, Дела вац бохуш хаттарш до бохуша. Къаьркъа, цул жима болуш къаьркъа хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза. Лелош бу бохуша, хӀун дийр де доӀанаш до шаьш, лата хӀума дац бохуш. Иза цхьана хенахь и нах динах кхардара, дин ца дезара бахьана а ду. ШолгӀа агӀора уммата цхьа зера а ду иза цхьа шеко йоцуш. Эцу хӀуманца цхьаьна дуй. ХӀунда аьлча умматан зера ду иза, амма и жоьжахати цӀе, цуьнан кепара АллахӀа хьалаюза ма езий. «تتلهب» аьлла-кх сурат Мулк чохь дара моьтту суна иза. И цуьнан ало юй оцу цӀе ало, цу чуьхьа баха харжам бина лелаш нах бу-кх уьш. ВаллахӀи, хӀинца сайн-сайна ойла еш хилла со. «إن المنافقين لفي الدرك الأسفل», аьлла-кх АллахӀ Дала. Баккъал мунафикъ нах уггар лахара жоьжахати чохь хир бу аьлла. ТӀаккха ас ойла йора, хӀинца элчан хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله خلق 99 رحمة». «مائة رحمة» аьлла деана ду-кх цигахь. «إن الله خلق مائة رحمة». АллахӀа 100 къинхетам хьакхоьллина, оцу 100 къинхетамах цхьаъ бен дуьнен тӀехь босийна бац. ТӀаккха оцу цхьанна къинхетам чу шадерг а доьду аьлла-кх цо, Хьаввам аьлла дош далийна АллахӀа, даже элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьаввам бара чхьаьвригаш дӀадолу лехьий уьш цу юкъа доьлху-кх. Царна юкъахь а царна болу къинхетам, оцу цхьана къинхетам юкъа боьдуш бу-кх нана шен бераца болу иштта, акхарчу юкъахь болу къинхетам дац. ТӀаккха хьадис чаккхенехь элчано боху, муъмин стагах оцу 99 къинхетам, оцу къинхетам бийр ма бу АллахӀа. Я ойла йора ас, я АллахӀ, оццул къинхетаме ву-кх хьо, оццул сийлахь ву-кх хьо, оццул къинхетам хьайгахь болуш ву-кх хьо, муъмин стаг ву тоба дича, самукъадолуш ву-кх хьо, хазахеташ ву-кх хьо. ХӀокху нахана иштта таӀзар, иштта коьрта чу хаттар хӀуттур-кх сан дац, иштта хӀунда хуьлу те аьлла. Саг галвала а ма мега аьлла. ВаллахӀи, таханара нах гичи, олу-кх ас, «لقد استحقوا», баккъал хьакъ ма хилла царна. И жоьжахати дуй. И вендетта бохуш дӀа араваккхахь, Рамзан. Ца шайтӀан кӀорни хьадаьна. Баккъал хьакъ хилла-кх оцу нахана дуй, тахана гой шуна. Шаьш хьакхоьллина болу АллахӀах оццул боьха мел ерг йийцуш дац. ВаллахӀи, цхьа дегӀан зуз доху сан, хӀума дагадеъчий ца гӀолу. ТӀаккха царна хьакъ яц жоьжахати цӀе, хьакъ дац царна жоьжахати чохь бага. ВаллахӀи, бу-кх, валлахӀи, ду-кх. Цхьа шеко йоцуш. Атеисташ бу бохуш болу нах, мулхьидунаш, цара шайна ца магийна-кх окху наха магийнарг. Муххале а, валлахӀи, царна тӀехьаьжча, церан цхьа белла нах санна бу-кх уьш. ВаллахӀи, бу-кх, хӀора хьаэцахь, хӀора царна юкъара хьаэцахь, цхьа белла нах санна нах бу уьш. АллахӀа оцу хӀуманца гуш даьккхина-кх иза. ТӀаккха иштта цо шу хьахийра иза, чӀогӀа пайдане, уггар хьалха дац тахана умматан тӀехь. ТӀамаца мос агӀора иза Ӏаткъам латтар бахьана долуш тахана. Уггар хьалхара дерг шайн берашна АллахӀ цхьаъ вар Ӏамо деза чохь, аса кхиболчара. И АллахӀ цхьаъ вар тӀехула ца Ӏамоша, муххале а, и Ӏамадан ма-деззара Ӏамо деза АллахӀ цхьаъ вар, цуьнга кхайкхар, цуьнгара гӀо дехар, АллахӀа хаза сифаташ, АллахӀ вовзийта веза, ламаз дар Ӏамадеш санна, иза Ӏамадан деза. ХӀунда аьлча чудилла дезаш ду иза, тарбиятул ислам хила еза, исламан бер хьалакхийдар хила деза тахана. Иштта иза доцург, элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йовзийта еза. Оцу сиратангахь боккха пайда бу, иштта асхьабийн дийцарш дийцаша, Ӏакъидат кхолла ца лой, чӀогӀа карара довла бераш. Амма и Ӏакъидат, хӀинца ша Ӏакъд бахар шад, шад бу-кх иза, Ӏарби маттахь вай гочдича шад. И шада оцу берийн коьрта чохь чӀагӀбаьлча, иза хӀуъ кепара шайтӀа гучудолехь, и шад хо хадо, и Ӏакъидат дӀаяккха хала ду. Цундела, валлахӀи, тахана мало ям йо, нах шайн бераш, шайн куьг кӀелара девр дац бохуш делахь а, хуьлу аьлла ца хуьлу хӀума. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «АллахӀа са хӀора а стаганна Ӏуьналла ма ду», боху дӀалуш. Бухари, Муслим чохь ду хӀара хьадис. Ӏуьналла ма ду дӀалуша, Ӏуьналла цуьнан дезал бу. Нагахь АллахӀан, АллахӀа шена ша дӀа ма далара и Ӏуьналла юха ца доьрзадахь, боккъала оцу стаганна жоьжахати ма ю боху. Ай, АллахӀа ма боху, и дезал хьала ца кхиабахь, АллахӀа дуьхьал цо ца бигахь, цунна жоьжахати хир ма ю боху. Цундела инзаре кхераме къамел ду хӀара, уггар хьалха суна, кхидӀа бусалба нахана а дой. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته» бохуш долу дешнаш вай дукха дийцам дуьйцу, амма хӀинца Ӏуьналла боху хӀума хьаэцча вайн гина-кх жаӀу. И жа дайча, цуьнгара жоп дехуш ду-кх, хоттуш ду-кх. Цундела и жа, и дезала, уьш галбевлча, АллахӀа шега хоттург дойла. Хьан дика мел, шен дика мел, чӀогӀа Ӏамалш елахь а, ша мел дика стаг велахь а. ХӀинца и жаӀу ца вуьту-кх, и мел дика жаӀу велахь а, и жа дайча, масала, берташ уьш даьхьча, царна наб кхетта а висана, уьш тӀаппаза дайча ца вуьту-кх иза дика жаӀу вара аьлла. Иштта цунах терра, и бусалба стага Дала витур вац, жоп ца дехуш ца хуьлу. Цундела уггар хьалха оцу бераш тӀера дуьйна хьал дӀадоьдуш ду-кх иза дац, царна тарбиятул ислам, ислам динанна кхиабар, чудиллар дуй, жима болуш дуьйна хьа. ТӀаккха ерш, шаьш бийцачарш, цхьа, ну, коммунисташ хуьлий, цу тӀера хьаболабаьлла, оху дуьненан мел йолу цхьа боьхалла яц, уьш вовшах а тоьхна. Охьахиъна бу-кх, цкъа-цкъа гур дац шуна цара дийцаш, ислам динехь, миска саг дӀатасса ма вита, боба яр хьаста. СагӀа ло, вон ма лела, нахаца ма лела. ХӀуй, иза къинхетаме хила, вовшийн гӀийбат ма де, да-нанаца уф ала а царна хала ма хетте бохуш. Цкъа-цкъа ислам динан дикаллаш, цара йийцаш цкъа гур дац шуна дуй, хуьлий цхьа аьлла, хӀинца муташабихь долу хӀуманаш цхьа. Цхьа мелла а шеконе, вайна хьалха шеконе дац уьш, амма лах лайчан стаго цунах шеко карор ю-кх, уьш хьаийдина масаилаш. И масаилаш а царна рудуд йина, опровержение йина царна ца хуьлу. Хьа а кегоша, уьш дуьйцу-кх цара дуй. Цкъа-цкъа оха ислам динан дика, элементарно цӀоналла тӀера, дегӀаца йолу цӀоналла тӀера дӀадоладелла. И дикаллаш цкъа-цкъа оха наха дийцаш хазар дац-кх шуна дуй. Оха ислам дино шен дегӀ мел цӀена латте баха. Марша дӀаяхар хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза. И хӀума цкъа-цкъа милаха окху дерриг дуьненна оцу ислам дино Ӏамийна дан дуй. Ас Европа пачхьалкхаш хьаэца. Христианский походаш хилла ца дуй. Шайн тӀехь цӀано латто хууш ца хилла-кх уьш дуй. ХӀинца жӀар ахьлоний тӀемаш дӀадоладар дукха хьоле дац, церан муьлш бош. МозгӀарш бац, цара и кхайкхадалла, кхайкхадинчул тӀаьхьа жӀар ахьлонаша бусурбанех махкаш тӀелоттар, историкаш хьадуьйцу-кх. Цигахь цӀоналла хилар, цигахь яа хӀума хилар, цигахь дика бусулба нах Ӏеш хилар бахьана хилла-кх, хӀорш керста наха уьш моцалла леш хилла, боьхалла хилла, ша дика хилла. Историс тахана хьадийцаш ду-кх вайна иза, дац тӀаккха. Цигахь ниӀматаш хилла, и ниӀматаш бахьана долуш церан хьал керта асар деш верг а цхьана тӀом бан воьдуш хилла бусулба нехан махкахь дац. И окху наха цкъа-цкъа и дийцаша, шун карора а дац шун дуй. ЖӀар ахьлоний походаш юьйцу шуна вай. Если что, христианский походаш гӀуллакх церан. Цхьа хӀинца паччахьалла тӀе а лаьтта, тӀом, иштта тӀом хилла бац иза. Муххале церан мозгӀарш кхайкхадара, иштта бусулба нехан мехкашкахь ниӀматаш ду шуна, я хӀумаш ю шуна, цӀена Ӏаш бу шуна аьлла, иштта оцу хӀуманца карзахбехна цара и нах. Цундела дуьххьара дахана долу ЖаӀар ахӀлонан эскарш бусулба нах хьаькхна дӀадехна, хӀунда аьлча церан Ӏалашо тӀом бан ца хилла, ниӀматаш лохуш, тӀаьхьабаьхкина хилла уьш, дуй хьо, асар деш волуш верг, кхин верг а дац. Цундела коьртаниг ислам динан дозаллаш нахана юкъе даржадар, дийцар, асхьабий дийцарш дийцаш, бусулба нехан тӀемаш дийцар, мел къинхетаме хилла, хӀинца Къадисия тӀом бийцар, мел чӀогӀа Ӏибра, кхетам бу цу чохь, нахана дӀакховдо ца хуьлу. ТӀаккха иштта уггар коьртаниг, кхин цхьа хӀума хета суна, ислам дин Далла дуьненан лаьттана долу хьал дац, нахана иза довзийтар ца хуьлу. Муха хьал хилла, тӀаккха маца деана ислам дин. Хуьлий цхьа логически олий цунах, мантикъиян олу-кх цунах Ӏарбий мотт. Цхьа адам хьекъал тӀаьхьа кхиучу агӀора и хӀума нах коьртачохь охьадилла ца хуьлу. И хӀума дац хилийта деза. Дуккха болх бу-кх иза доста дийцича, дуккха дийцам лор делахь а. И хӀума нахана юкъе даржош, къахьегаш дуй, хӀума лело деза-кх, валлахӀу аӀлам. МашаАллахӀ, АллахӀ реза хуьлда. И уггар чӀогӀа дукхангахь кхоллуш долу хаттар, делахь хӀара нах бовла мичара бовлу те олий, хаттар кхоллу-кх, юха-юха а керла уьш цхьацца гучувелчи, хӀара нах бовла мичара бовлу те аьлла. ВаллахӀи, ахь хӀинца дийцина долу хабаре ла а доьгӀна, цара цу тӀехь ойла йичи, цуьнан бух ма бу, и мичара бовлу иштта нах. Я уже цхьа галваьлла, кхетам галбаьлла, уже цхьа галваьллачул тӀаьхьа тӀаккха делахь хӀокхунна хӀинца хӀун дийр дара те аьлла. Вай цхьа дегӀехь цхьа лазар хилчи, цунна дарба ца деш, лоьра тӀе ца воьдуш, дӀатекхадой, дӀатекхадой, и гена а доккхий, и, масала, и рак степена гена яьллачу хенахь хӀинца хӀун дийр дара те аьлла меттахваьлла стаг санна хуьлу иза. Цундела вай само яйеш дерг, хӀинца ахь ма-дийццара, оцу кегийрхошна уьш хьалакхуьуш дуьйна, просто чийха а веш, ламаз де бахчи а кхачаме ма дац, и АллахӀ цхьаъ ву, муха, и хӀун бохург ду, и ламаз хӀунда дан дезаш ду, масалш далоша, саготта волуш, хӀинца саготта хуьлу цхьаберш, делахь сан кӀантах спортсмен вер ву ас бохуш. Ас ца боху спорт дика яц ца боху ас, делахь чӀогӀа цуьнан сагатдеш, и Ӏуьйранна гӀиттош, спорте дӀавуьгуш, хьавалош, цу тӀехь къахьоьгуш хуьлу цхьаболу дай. Иштта цул чӀогӀа саготта хила везаш ву и шен берана, хаийте АллахӀ цхьаъ вар хӀун бохург ду, хаийте пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мила хилла, цуьнан сахьабаш лелийна болу некъ, цара и хӀунда лелийна, и шадерг а берашна шена и хьеха ца хаахь, и хуучунна тӀедуьгуш, и ша спорте ма-диггара, танцашка дуьгу уггар чӀогӀа, цу тӀехь сехьар хуьлу, наной хуьлу шаьш биссина болу. ТӀаккха тӀаьхьалонан ойла ца йо цара, ша шен берашца ша йиссичи, оцу берашна шадерг диканиг дан гӀерташ, то есть цуьнан инстинкт ю иза, цуьнан АллахӀа чудиллина фитр ду и. Цу тӀехь оцу берана шадерг диканиг дан гӀерташ. И уггар коьрта цо диканиг дан дезаш дерг оцу берана дин Ӏамадар. И ца дой ахь, ахь хӀинца цунна Ӏамош йолу спорт а, танцаш, кхега а, эцу хӀуманаш цунна 15 шо кхаьчча, и бер дуьхьал делча, тӀаккха цецбийла ца беза, делахь, хӀун нийса ца дина те ас бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цхьа зуда шена, хӀинца дина бер керахь долуш тӀеэча? Я РасулаллахӀ, маца дуьйна хӀара бер Ӏамо йолаелла еза ша аьлчи, мел хан ю а хаьттина, 9 бутт хьалха дуьйна йолаелла езара хьо аьлла, цо гал ца ваьлла цо. И хӀун бохург ду? Оцу беран оцу ненан кийрахь долчу хенахь дуьйна оцу нанас деш дерг, цо Къуръане ладоьгӀчи, цо музыка ладоьгӀчи, гинай вайн цхьабер мотт Ӏамале, музыка хезча цунах самукъа долуш хуьлу-кх и бер. Цо Ӏеламнаха бах, иза бер кийрахь долчу хенахь дуьйна цо впитывать деш ду, шен оцу ненега хуьлу, цо переживать деш волу стрессаш хуьлийла, кхин хуьлийла. Цундела шена тӀехь болх беш и наной ца хилчи, тӀаккха уьш мичара бевлла те хӀара нах аьлла кхоллуш долу хаттарна жоп и ду-кх, вай йина йолу упущенеш, шен хенахь и бер ца Ӏамадар, къа хета берах Ӏуьйра ламазе гӀатто. Ва ахь иштта а гӀаттош ма ду иза, сама а доккхий, къа а ца хеташ, шийла ара а доккхий, школе а ма дахуьйту вай. ТӀаккха и ламаз дан, и тӀамарх, и кхолла цуьнан, и мышление, психика, и кхоллучу хан чохь дуьйна ахь оцу юкъа ца Ӏоьттича иза, 15 шо кхаьччул тӀаьхьа, доккха хиллачул тӀаьхьа, бер ламазе дерзо хаза нехан санна хала ду, верза а лой те аьлла, цуьнан тӀамарх доьлла и ца хилча, АллахӀ цхьаъ вар, кхидерг, кхидерг. Ӏеламнаха масал далош, иштта вахьйиллина йолу кхабана, ахь цу чу уже юззалца цхьаъ чу йоьттина ялахьа, кхин тӀехула тӀеюттуш ерг и тӀех Ӏена боху цунна. Иштта масал далийна корта хьекъалла, ахь хьайн хенахь нийса дерг цунна чу дуьттинехьа, кхичара и чу йоьтта гӀерташ йолу диларш цунна чу йотталур яц, хӀунда аьлча цунна бух бу оцу чохь уже, цунна хаьа. Масала, цхьа аят, я цхьа хьадис дахьаш веача цхьара, хӀокхахь хӀара важа аьлла, шен цхьа харцо яхьаш цхьаъ веача, цунна уже хааш хила дезаш ду, и цуьнан бух, хӀан-хӀа, иштта бохург дац, цигахь бохург хӀара ду аьлла. И ю-кх вай проблема. И берашна тӀехь само ца йо, тахана массо а хӀуманна хан йой, вежарий вовшах беттало, йижарий, бераш чохь чорта, бераш долчо. Ас ца боху вай идеальный ду, делахь оцу берийн хьакъ дац ахь хӀинца дийцина долу. И вали ву, тӀехӀоттийна ву, шу цунах жоп дала дезаш ду аьлла, бежа Ӏу шен жанах санна. Оцу хӀуманна тӀехь дукха мало йой, и бер доккха хиллалц, тӀаьхьа ву кхуьур хӀума а дац, жима ю бохуш, Ӏад юьтий, юха цо галдаьлларг дича, Делахь, хӀун нийса ца дина те, уьш мичара бевлла нах бохуш. Шайна а уьш бале а бовлий, оцу берах бала а хуьлий. Ислам дин чохь фанатеть дарна кхеранаш а хьалхо хьахийнарш. Ларбеш маьждиге бахар, бусулба нахах кхерар, Делахь, галваккхур ву. Шаьш дин ца Ӏамош, хьеха а ца хьоьхуш, ислам динах юха а бетташ лелийнарш тахана мича тобанах дӀабетташ бу, цаьргара нуьцкъаш хьа а бохуш. ХӀунда аьлча цо шен хеннахьа дин бух Ӏама ца бина, цундела церан доьзалша хӀораммо шена безачу агӀор дӀа а ийзоша, использовать беш бу. Иза Аллахьера, Аллахь справедливый ву, нийсо еш ву, хӀораммо шен лехнарг карадо. Аллахь диканиг дойла вайна. Аллахь реза хуьлда, Аллахьа диканца бекхам бойла. Цхьа хӀума хьахийна со дӀа аравер вара. Со ду аьлча, тахана и танцаш уьш хьахийначара. Хьахдо ас, тахана цхьа наха нохчалла бохуш долу хӀуманах цхьа тур а дина, ша дерг шайна мага а деш, дӀалелаш болу нах бац, церан хьокъехь эр дара ас. Вай ца баха, нохчалла боху хӀума, иза ма леладе ца баха вай, нохчалла букъ тӀехь а татта со, цхьана къамах вац со, бусулба бу бохуш лела ца баха вай, иза ша нийса кхетам а бац иза, я элчан хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, леттан кхетам а бац иза, я тайпанаш дийцар, тайпане ву алар. Иза ислам динан доза хадда доладаллалц я ца магийна хӀума дац иза. Амма нохчалла боху вай кхетаме хӀун ду: шен мотт бийцар, шен гӀиллакх-Ӏадат лардар, оьзда хилар, вай къоман цхьа хӀора къоман шен-шен цхьа хаза Ӏадаташ хуьлу-кх. И хӀума ларде баха вай, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», ша вайтина ма ву, боккъал ша вайтина ма ву хаза гӀиллакхаш кхочушдан. Кхин а дуккха а дахко далеш ду вай, оцо гойту бухахь долуш долу хаза гӀиллакхаш кхочушдан, дӀадаха вайтина ша ца баха цо. Цо: «إني بعثت لأزيل مكارم الأخلاق», аьлла, кхечу кепара хир дара иза. Ша вайтина ма ву хаза гӀиллакхаш дӀадаха аьлла. Иштта ца аьлла цо, «لأتمم» аьлла, муххале уьш кхочушдан аьлла. Цундела вай иштта кхета цу хӀуманах, вай, амма цхьаболу наха, Делахь, хьарам дерг ма леладе аьлча, нохчалла дӀадохуш ву аьлла иштта. Цу тӀе даладо. Церан кхетаме хӀун ду? ХӀинца хелхар боху хӀума хьалха-м шен цхьа оьздо куц хила мега цуьнан, амма тахана долуш долу хелхарш хуьлийла, уьш кхидерш хуьлийла, уьш цӀенна дискотека ю ма-дарра аьлча. Юкъайолуш ерг тӀе хьарчийна, шен дегӀан дерриг маьженаш хьан гуча а йохуш хуьлу, юха юкъаволуш волу стаг маж охьахецна хуьлу. ТӀаккха ма-дарра аьлча, воьлу хӀума ду иза, делахь а, тиша хьал ду-кх иза. Я юкъа ялларг ца хуьлу, я хелха хууш, я важа ца хуьлу дой. Вай хьалха хилла ду бохуш долу хелхар цара дийцуш делахь а боху ас иза, мегаш ду бохуш дийцуш дац ас иза. ТӀаккха иштта цу кепара тӀедуьйхина зуда юкъаяьлча, зуда юкъаяьлча, цунна гондахьа мажимаш охьахецна лаьтташ нах хуьлу тӀараш детташ. ХӀинца ВаллахӀи, ойла йо ас, я АллахӀ, ма инзар хӀума ду иза. Цхьанне йиш ю-кх иза, цхьанне йоӀ ю-кх иза. Оццул тӀелаьтта меженаш тӀе а ехна, юкъаяьлла, гондахь лаьтташ меца берзалой ю, цунна тӀараш детташ. ТӀаккха муха хета те оцу саганна и иштта хьал хьагуш? Цхьа цигана санна юха цунна кара ахча а ло. Ахча а ло. Цигана ю иза хьадо. Цу нахана иза нохчалла хета. Муххале иза цхьанна кепара оьзда догӀуш дац вай, цара дийцаш долу нохчалла вай хьаэцчи, церан хелхавалар яьхха, чокха а юха. ТӀаккха тӀе зуда а, мелла оьзда а йолуш хила меттигаш бу уьш, и мегаш ду ца боху вай. Амма тахана уьш цу кепара кхета оцу хӀуманах. ТӀаккха иштта уггар хьалха цара юха кхин а хӀинца цхьа хӀума хьахадала лаьара суна. Цара вай ма леладе иштта, стага гӀийла ву, зуда гӀийла ю аьлча, шу вон ойланаш ю олу. АллахӀа боху Къуръан чу: «Боккъала а шайтӀа шун белгал, шу мостагӀа ду шун», боху. ТӀаккха и хелхаяьлча, цуьнан церан цо номер йоккху. Церан къамел хуьлу. Цигахь массане а и ца хуьлахь а дукхахьолехь, и чекх муха долу вайн массарна а хууш ду. АллахӀ лардойла вай юьхьӀаьржонах. И дац аьлча, сан яхко дуккха а примерш ю кху хӀуманна тӀехь. «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا» бохуш долу хӀума оцу метте догӀуш ду. Оцу боьха балханна шу герга ма гӀойла, боккъала иза боьха хӀума ду шуна иза. ТӀаккха Ӏелим наха боху-кх, хӀума хьахочу хенахь, боккъала а эггара а дуьнен тӀехь стаге иштта тайпане сий додеш хӀума ду боху иза. Зина боху хӀума. Цундела хӀинца дукха болчарна моьтту и цигахь и ловзарга а дина, иштта цигахь дӀадерзаш ду аьлла, дан ма дац иза. Адаман ша дика ма девза. Цигахь хӀун хуьлу ма хуьлу массарна а дика ма хаьа. И йоӀ цхьаьнца йолу зӀене, шинца цуьнгара номер йоккху, цигахь Ӏевхьаза къамел кхин хуьлу, кхин хуьлу цига иза гена долу, ма дарра аьлча. ТӀаккха вай иза хьарам ду, Дала хьарам дина ду аьлча, шу нохчалла дӀадоккхуш ду. ВаллахӀи, дац, муххале тхо ду-кх нохчалла ларош. Муххале оцу йоӀе сий оха лардо-кх, ма де и хӀума, ма леладе, оьсал ду олу-кх. Муьлш хуьлу тӀаккха нохчалла ларош? Тахана, валлахӀи, и нохчалла дийцаш болу нах бац. Цаьрга хьаьжчи, бусалба вежаршка дӀахьаьжчи, муххале и бусалба вежарийн гӀуллакхе, Ӏадатца дерг, хаза дерг а лардан гӀерташ. И нохчалла дийцаш болу нахал а тӀех. Суна-м иштта гина иза тахана нахана юкъе со а лелла. Мус махкахь аьлча санна, со а кхаьчна дуй. ТӀаккха иштта кхин хӀума ду, цхьа шичах лаьцна долу хӀума ву, шу бусалба дине шича яло ма гу, къаьхьа ши къемат. И магадара цуьнан иза хӀунда магош до, и ца хоьтту цара. Я цунна мер кхетар хӀунда ца магийна, иза ца хоьтту цара дуй, муххале хьа цхьа ши дош хьала аьлча, цига дӀадерзадо цара иза. Оццул чӀогӀа важный хилла-кх оцу нахана оцу шичан ша мер кхета а, ца кхета а ойла еш, оцу мел долу и дин букъа тӀехь а тесна, шен оцу шичан мер кхетар оццул важный хилла-кх цунна дац. Оццул важный хилла-кх цунна, кхетчий, ца кхетчий, я кхунна тӀе хӀун кхета, я охьа хӀун оьшу со кхеташ вац цу хӀуманах. И хӀума ца лелийчий, лелийчий, я хӀора баттана дуй, хӀора дийнахь мар кхеташ бу вац иза. Муххале хьа цхьа хьан оьцу баттана чу цхьа оцу мар кхетар шена ца магийна аьлла, вай боьха нах хилла-кх дац. ВаллахӀи, тахана адаманна ша хӀора, хӀора адаманна ша шен са дуй иза чӀогӀа дика девза. Шен ойланаш чӀогӀа дика евза, шен коьрта чу хӀун хьийза а хаьа. ТӀаккха мел чӀогӀа бусалба стага, мел чӀогӀа Делах кхераш болу наха оцу зударий питане чу лийгиний хаьа вайна дуй. ХӀунда аьлча Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дитар ма дац шена тӀехь, ша дӀаваьлча оцу зударий питана лела доккха хӀума. Цул доккха питана. ТӀаккха тахана адам гӀийла ду, АллахӀа боху Къуръан чу: «وخلق الإنسان ضعيفا», боккъал стаг гӀийла кхоьллина ма ву. ГӀийла кхоьллина ма ву боху. ТӀаккха адамийн дегӀан ойланаш, коьртан ойланаш цхьатера ца хуьлу. Муххале а шича, иза генара гергарло эр ду-кх вай, ма-дарра аьлча, йиша яц иза, я нана яц, я нана-йиша яц иза. Цунна дехьа жимма генара хетийтина-кх АллахӀа, хӀунда аьлча оцу адамийн ойла шена йовза а йовзаш. Царна юкъахь и боьхалла хила йожа меттиг хилар бахьана долуш, муххале а и некъа дӀахадийна-кх АллахӀа. ТӀаккха иштта и хӀуманаш эгга меттигаш суна санна шуна хезна хир ю-кх. Цу тӀе боьдуш болу некъа дӀахадийна АллахӀа. Цундела цара хӀунда, муха, бахьана бохуш долу шайн оцу хӀуманна хьекъал, хаттарш ца хӀиттало цара. Муххале а, ой, дина хьарам ду, нохчалла дохош ду, къаьхьа де ши къемат догӀу дац, цу тӀе доккху цара иза. Юха кхин а цхьацца хӀума хьахо ду вай цара, нохчалла ду бохуш долу хӀума, цхьа мотт кхабийтар, мотт бастийтар бохуш долу хӀума. Доцца аьлча, АллахӀа оцу питанна, оцу боьхалла тӀе мел догӀуш долу хӀума, говзалла царна шена адама ша хьакхуьйлина долун дана довза а девзаш дӀахадийна, кхара цунах нохчалла аьлла цӀе а тоьхна, муххале а и дӀалелош ду. Вай и ма леладе аьлча, вай боьха нах хуьлуш. ХӀинца, масала, мотт бастийтар бохуш йолу церемони эр ду-кх вай. Хьан хӀусамнанаца хьан накъостий охьа а хевшина, цуьнца бела а белаш, иштта хилла сурт ду-кх иза тахана ма-дарра аьлча. Цуьнца эвхьаза къамелаш еш, цунна хи малош хуьлийла иза, ахча а луш хуьлийла иза. Амма муха хуьлу иза тахана? Цо тахана мотт бостург бу, кхана и хьан долахь йолуш ша Далла лардойла вай, и дийцича ирча хӀума ду иза, делахь ца дийцича ца долу хӀара. Номер йоккхург ю, я чу веача, масала, хӀусамда чу ца хилча. Масала, чу вогӀур ву, цхьа иштта цхьа хан йолу-йолуш, цхьа эвхьаза долу-кх иза. ТӀаккха АллахӀа хьарам дина долу хӀума оцу юкъа эгна меттигаш дуккха а хезна вайна дац. Цундела и хӀуманаш ма леладе, шайн мотт, шайн гӀиллакх, шайн Ӏадат, воккхаверг, жималерг ларар. Муххале а вай дино боху: «ليس منا من لا يرحم صغارنا». Вайхара вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жимачуьнга къинхетам беш воцуш верг, воккхаверг лоруш воцуш верг. Муххале а вай дино дуккха тӀех вай нохчаллица ду бохуш долу, и цхьацца долу хӀуманаш муххале а вай дино ларийна-кх иза. Хаза долу хӀума дита, дин дуьхьал доцуш долу хӀума дита, питане тӀедуьгуш долу хӀума, эвхьазло йолуш долу хӀума гена даха, цунах гена довла аьлча, вай нохчалла ца ларош дерш хуьлу-кх дац цу нахана хьалха. Амма муххале а тахана оцу нохчаллин маьӀнангахь, шен кӀорга маьӀнангахь кхетта волу стаганна хаьа-кх, муххале а вай иза тӀех ларош дуй, чем оцу наха. ТӀаккха цунна дийца ма алсам дара хӀара ша, вайна юкъе лелаш, реальность эр ду-кх вай, лаьтташ долу хӀума. ВакъиӀ олу-кх цунах, делахь а дукха дахделча къамел дика ца хуьлу, дукха даьлча моза къахьло олу-кх. Валлаху аӀлам. Да, Султан, и билгалдина долу и зударий, божарий хийра болу, вовшийн махьрам боцуш болу, АллахӀа билгалдина ду-кх иза, муьлххарг хийра ю, муьлххарг яц аьлла. ХӀоккхахь цхьа кхечу наха билгалдина, хӀара гергара ю, хӀара яц аьлла. Вай я и гергарлонаш гена даха гӀерташ ду олий туьду цара. Шича, масала. Цаьрга ала, шича тӀаьхьа дӀахедаш дац церан и хӀума, и мара эккхар, масала. Зуда мара йоллара, шича гергара ю аьлла мара йоьллачу совцуш балахьарий, АллахӀа хӀиттийна дозанаш лардан дезар дара вай. Делахь церан, валлахӀи, вай Нохчийчохь кхиъначарна девзаш хир ду и. Вешин зуда ю сан хӀара бохуш, шен накъостий зудчунна мара кхета. Лулахо ю сан, ларам хила беза бохуш а мара кхета. Маьхчан кхета, иштта цхьа генара гергара егга а хьошалгӀа еача, иза а мара кхета, сан гергара стаг ю. СубхьаналлахӀ, и гергарло леладар, цуьнан ларам, сий дар, и мара ца йоьлча а далуш ма ду, муьлхха а чӀогӀа а дало-кх и. Хьо оцу хьайн шичица гергарло лело лууш валахь, иза цуьнан дегахула, цуьнан вешегахула, вуний цуьнан хӀума хьашт оьшучу хенахь дӀахӀоттий хилахь, нохчалла ду-кх и. Иза цхьа нехан цӀен тӀе яьллачул тӀаьхьа цуьнан цӀийнан деца гергарло вешалла леладе, цунах хӀун хьашт оьшу, ца оьшу, вешалла леладе, сайн шичина, хӀара а, хӀара а, хьайн шичица чекхдалуьйтур долуш доций бохуш. Обязательно мара эккхар, и мара йолларца гергарло хила дезаш ду. ТӀаккха аса юха а боху, оцу шичина тӀаьхьа дӀадолуш далахьара, иштта а хир дацара. Иштта кхидӀа а цу тӀера шайна и шайн и неӀарш хьа а йоссуш дӀабоьлху и нах. ТӀаккха, валлахӀи, со гина ма ву, накъосто зуда ялийча ахь дуьйцуш долу и мотт бастийтарий бохуша, чу оьхуша, нус хьийзаяр аьлла, цунах цхьа Ӏадат дина шаьш, и нохчалла ма дац. Нус хьийзо доьлхий вай бохуша, оцу накъостий вай хилларг, ца хилларг, и цхьа вовшах а кхетий, оцу чу а боьлхий, и нус угуле дӀа а хӀоттий, сахьташкахь, цуьнгахь хӀун хьал ду а ца хаьа, и латта луш яц ца хаьа, и хьийзайо бохуш, цуьнга оьзда мел йоцу забарш еш, валлахӀи, тӀе куьйгаш кхийдайна меттигаш ма евза. И цӀийнан да эццахь волуш, цуьнгахь боршалла ца хилар ма дай и, и нохчалла ма дац. Цуьнан сигаргаш Ӏиттина меттигаш евза-кх суна. Цуьнан сигаргаш Ӏиттина, лергаш ийзийна меттиг евза-кх суна. Меллаша хуьлу царна юккъахь. ТӀаккха хӀора дайса а хьастагӀа хьалаваьлла воккха. Вай ден хеннара хир волуш, шина-кхаанца а хабар хилла сан. Цаьрга дӀахаьттича, цара хӀораммо а тӀечӀагӀдо, оцу ловзаршкахь арахь ша верг цӀена ма вац, ша верг дика ойла йолуш ма вац. Хьо хӀунда теша царах аьлчи, ала хӀума дац церан. И обвиненеш ма йо цара, шу нохчалла дезаш дац, шу нохчалла дезаш дац. Ахьа ма-аллара, и нохчалла деза а дезаш, нохчашна дика хӀума хила лууш верг, и бусалба дин кхетта волу стаг ву-кх. Цул а чӀогӀа шен къомана бусалба дин дезаш как руководство волу стаг, и уггар чӀогӀа шен къоман диканиг лууш ву-кх иза. ХӀунда аьлча шадболу диканиг ислам дин чохь ду, вахьбилла вайгахь бух бу, соьгахь, масала, и бацахь, соьлла а гӀолехь хууш волу хьоьгахь, хьоьлла гӀолехь хууш болчаьргахь бан ма бай и вахьбилла бух. Шадолу цӀенниг АллахӀа тӀе а чӀагӀдина, шадолу боьха дерг а хьарам дина. И АллахӀа бохар аьлчи, шаьш хьовса а ца хьовсуш, баккъала а иштта и бохург дуй те оцу аятехь, оцу хьадисехь ду. И шайн логика хӀиттош, къийсало и нах. ТӀаккха и юккъахь божаршна а, зударшна а и пардо лелош дацахь, цунах хьадийлина фитнаш вайна гуш ма дай, масала, шичий, хӀарий бохуш долу хӀума. Иштта са гатдеш, цхьа вайна яа йоцуш йолу угроза яц, масала, шича хийра ю аьлчи, яло АллахӀа, магийна ю аьлчи, вай нохчо шичой бала бе бах аша бохуш долу хӀума, оцу цӀарматий, оцу наха вайна чукхуьссуш сбросаш ю уьш. Хьажал, шуьга ислам дино шайн шича яло вон ойла хила мегар ду бах, и яло мегар ду бах. Мегар ду, но нохча Ӏадатехь вай и ялош ца хилчи, вай и ца яло бакъо елли, иштта ца олу цара. Ялае бохуш санна, иштта тӀедуьллу цара и хӀума. И шайн дин ца довзар ма дай, и нахана шайн дин ца девза, тӀаккха цара и эмгаралла яц даг чохь йолу, и национализм а, шен къам дезар, цунна хийра хӀума нах тӀе ца эцар, и использовать деш, цу чухула нах динан гена тетта гӀерташ хӀумаш ду цара лелош. ТӀаккха и шичий сий дар, ас юха а билгалдо, и шичий сий дар, и мара ца йоьлча сий ца деш хила веш ма вац хьо. ХӀунда юлуш ю ахь и мара ца йоьлчи, лардехьа и гергарлонаш, сий дара, ларам бара, оьшучохь дӀахӀоьттина хилара, хьарам хӀума ма дац и цигахь ахь и дозанаш ца хедийчхьана. ВаллахӀи, вайна дезаш долу хӀума дац цхьа вайна, рицкъанца долу хӀума, дӀахьулдо-кх адамо, цуьнан амалца ду-кх иза. Цхьа гӀар ца вуьлу-кх шегахь и ахча далахь а, и ахча дуй ца кхайкхадо, хӀунда аьлча цхьа декхар хьалур доцуш верг декхар даккха вогӀур ву, я охьадиллина арахь Ӏад ма ца дуьтий вай рицкъ, масала, деши, дети, ахча. ДӀахьулдо-кх вай. ТӀаккха хьуна тӀехь Ӏун Ӏу ву хьуна хьо аьлла хӀоттийна долу и зудабераш, деши санна цӀена хьала а кхиабой уьш, уьш хӀунда дӀа ца хьулбо? Шайн хабарехь билггал шаьш деш доллушехь, оцу ловзаршкахь а цара юккъе юлуш йолу и эвхьазло хӀинца ахь билггал ма-дарра, номерш юкъалелаш нах ма бай цигахь, на прямой контакт ца хуьлар хьалха бохуш. Дерг хьалха дерг дуьйцу цара, а хӀинца дерг ма ду вайн новкъа дерг, хьалха дерг-м дӀадаьлла, и мел муха хиллехь дӀадаьлла и хьалха дерг. Оцу юкъалелаш йолу зудчо я божарстага Номерш дӀасалуш ю оцу кегийрхошна. Цхьаьнгге лаьа цхьа шина-кхаанга дӀало. ТӀаккха оццахь боьха нах боцуш ма дац цигахь, просто сакъера веанарг, самукъадаккха веанарг шорта ма ву цигахь оцу зудаберца. ХӀара кечъелла шен хазаллаш дӀа а гойтуш, АллахӀа хьарам дина долуш шен хазаллаш, оцу божаршна дӀа ма Ӏехийла аша аьлла аят долуш, хьан кечъелла и цига яхчи, цигахьа и хазалла бахьанехь цуьнга бӀаьрг тоха а, цуьнца бӀаьргаца, лергаца а, цуьнца сакъера веанарг телесно са ца къийрахь, зина ца дахь а, важа а ма дай зина герга боьдучу некъаш. Оцу хӀуманна баьхкинарш ма бу, оцаьрга и номерш дӀа а лой, юха буьйсанна са хиллалц и чат ечу общениш а лелош, цу тӀехула луний юха эвхьазлонаш а юьлуш ю я. Баккхийчара ца кхетар, шаьш кегий ца хилча санна, баккхийчара ца кхетар дукха тамашийна хӀума. Боьха ойла йолуш дерш, вай ду олу и хьарам ду, цунах ларло аьлла. Вай ма ца боху хӀора а зудчун герга вахчи, иза цунна тӀекхета кийча ву я хьан накъостий чу баьхкича, масала, ахьа зуда дӀахьулъяра, хьо хьайн накъосташах ца тешаш ву бохург ма дац иза. И дозанаш лар ца дичи, тешаме воцуш верг а хуьлу, хьуна нехан дегнаш чохь дерг ца хаьа, хӀора адам кӀант галвала йиш йолуш ву боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀора а гаранти хьаьнгахь ю. Шаьш идеализировать до цара цкъа а шайн коьртахь вон ойла а ца хилчхьана, а цара лелош долу хӀуманна царна боьха мел дерг лелош ша валахь а, хьо боьха ойла йолуш ву, со цӀена ойла йолуш ву олий, дӀадерзадо-кх цара, хӀинцца дӀа а хӀуттий, зудчуьнца эвхьаза ваьлла хабар дуьйцуш волу стага, хьуна вон ойла ю хьан коьртахь, со цуьнца царна, сан йиш ю иза олу цо. Ва хӀинцца-м йига гӀерташ ма ву хьо, йиш йига гӀерташ ву хьо. Иштта ша-шен царна бакъо еш вацахь, стаг харц дерг дуьйцу, валлахӀи, харцо ма ю цара юьйцуш йолу. АллахӀ реза хуьлда. Там дукха. Да, къамел ма. Иза шича вай бахка ма дош вабиташ олу-кх. Дика тӀаккха тхо и магош делахь, магдар тхуна, ца магдар тхуна карахь дац, АллахӀе карахь ду. Оха АллахӀ боху, боху. Аьлла, хӀинца цу нахага хаттар хӀоттийча, оцу аша бийцаш болу оцу нахана юкъера цхьа саг хьавийцийша суна и шича ялийна. Цхьа саг. Вай къоман юкъара боху шуна вай. ВаллахӀи, суна-м ца хезна, шуна хезна, валлахӀи, суна хезна-м дац иза. Ну, вайн кхидерг-м хезна, Султан, хезий, хьан бехк ма билахь. И шича яло мегаш ду, ну, нохчашна юкъахь догӀуш доцу дела, вай и инкарло ца еш, оскорблять ца деш, вай практиковать ца дан йиш ю олу-кх вай, масала. Ӏарбошна хуьлийла, кхидолу къаьмнашна юкъахь церан Ӏадаташца а, гӀиллакхашца а догӀуш ду, царна атта ду олий, иштта билгал до вай. ТӀаккха вай цхьа а нохчи ялийча дика ду, я ялийна шена тӀехь масал гайтина ахь хӀинца ма-аллара гуш вац, делахь, вай хӀинца хьалхо дийцина долу дозанаш ца лардар бахьана долуш шен шичица зинаш динарш-м бовза вайна, цӀарца бийца а, хӀоранна а шен-шен Ӏаш меттехь а. ВаллахӀи, суна-м вовза, доьзалхо гучуваьлла меттиг, гуча а даьлла, цу тӀехула даккхий девнаш, и дозанаш ца лардинера аьлла. Вайна шича ялийна нохчи ца вовза, и ялае бохуш верг ца вовза, суна хезна вац хьуна и. Вай билгал деш ду, оцу динах белла болчу нахега, ма Ӏехадайта шаьш, дино, АллахӀа, ялае аьлла тӀедиллина и доций, хьо муьлхха къомах валахь, хьан хӀуъа Ӏадат далахь. Ялийний аьлчи, вай я ялийна боху пайхамара, Ӏалайхиссалам, цуьнан девешин кӀанта ялийна, царна кхин Ӏадаташ хилар бахьана долуш. Делахь, хӀара ялийча дика ду шуна, аша яла йойла аьлла, хьо муьлхха къомах валахь аьлла, дан ма дац, хьуна дика хуур ду-кх иза. Бехк ма билахь, сан юкъа яккхар. Иза ши параллель яц, баккъал йолу реальный угроза яц вайн юкъахь яьржина. И цуьнан бӀаьргаш дӀа а къовлуш, йоцуш йолу угроза юьйцу-кх оцу наха. Баккъала а зинаш даьржина, и зина дуьйцуш бац, уьш и лело некъаш, зина тӀебогӀуш болу некъаш лелош, эхь а ца хеташ, цу тӀехула даӀват деш бу уьш. Шича ялор вайна юкъахь даьржина а дац, и де бохуш схьа а вац, и лелош схьа а вац, и дуьйцу сахьташкахь, и мегар дац, и мегар дац, и арабизация, и хӀара и дерг. АллахӀ реза хуьлда, чӀогӀа дика билгалдаьккхира. Дан а доцуш, лаьтташ а доцуш долу хӀума, цунах цхьа доккха, йоккха тема а боху, я иза чӀогӀа нийса элира. Ас юха тӀаккха а боху, вайн юккъахь и ялийна а яц, я ялийна аьлла хезна меттиг а бац, амма ахьа ма-аллара шолгӀа кепара долу хӀума иза дуккха а лелаш ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хӀун ду аьлчи, сага ша дийцуша волуш волу, ша деш долу къамелха, я и хӀунда до кхеташ вац иза, я ша хӀун дуьйцу кхеташ ца хуьлу иза. Саг